Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd, rabbi zidna ilma warzuqna fahma walhiqna bis salihin. Qalu muallifuna rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihim, amin ya rabbal alamin. Ta'zim wal ikraman kepada saudara-saudara lôn mandum, semoga selalu dalam rahmat dan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uroe nyoe geutanyoe sambung pengajian nyang ka lewat, yaitu nok nyang keupeuet. Nan tabaca laju. Bismillahirrahmanirrahim. Wan naw'ur rabi'u hurufun tansibul isma faqat. Wa hiya sab'atu ahrufin. Al wawu wa illa wa yaun wa aya wa haya wa ai wal hamzatu. Woe dan bermula nok nyang keempat itu beberapa huruf nyang ipeunasab, ianya beberapa huruf akan isim. Faqat, saja-saja, mantong-mantong. Wa hiya, dan bermula dianya huruf peunasab isim mantong-mantong, sab'atu ahrufin, itu tujuh segala huruf. Ulang sigoe teuk. Wan nau'u, dan bermula nok rabi'u yang keempat, hurufun, itu beberapa huruf, yang ipeunasab ianya beberapa huruf, al isma, akan isim, faqat, mantong-mantong. Wa hiya, dan bermula dianya huruf peunasab isim mantong-mantong, sab'atu ahrufin, itu tujuh segala huruf. Bermula salah satunya tujuh itu waw, wa illa, dan illa, wa ya'u, dan ya, wa aya, dan aya, wa haya, dan haya, wa ai, dan ai, wal hamzatu, dan hamzah. Surah jih, nok nyang keupeuet na padum-padum boh huruf nyang buet jih ipeunasab isim mantong-mantong. Peunasab isim mantong-mantong, le jih na tujoh. Waw, illa, ya, aya, haya, ai, dan hamzah. Ya. Lian dan i'rab jih seulapeh, ya, takheun sigoe teuk surah hafai, surah nyang peureulée geutanyoe ingat. Nok nyang keupeuet na padum-padum boh huruf nyang buet jih peunasab isim mantong-mantong. Le jih na tujoh, waw, dan illa, dan ya, dan aya, dan haya, dan ai, dan hamzah. Dan i'rab waw istinaf an-nau'u keu mubtada, ya, an-nau'u keu mubtada, hukum mubtada marfu' alamah rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh dhammah? Karena jih isim mufrad, hukum isim mufrad geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Ar-rabi'u geusifeut bak an-nau'u, hukum sifeut jikot mausuf geusifeut ateueh marfu' marfu', alamah rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh dhammah? Karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Hurufun na takheun makna hinoe itu. Berarti meunyo itu ta-i'rab jih keu khabar. Hurufun keu khabar, hukum khabar marfu', alamah rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh dhammah? Ya, karena jih jamak taksir. Pada teupeu jamak taksir, bunoe na meukheun makna beberapa huruf. Meunyo beberapa, ta-i'rab jih eunteuk keu jamak taksir. Hurufun keu khabar. Hukum khabar marfu' alamah rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon geuboh dhammah? Karena jih jamak taksir. Hukum jamak taksir, geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Tansibu fi'il mudhari' marfu', pajan masa marfu', keutika sunyi amil nasab dan amil jazam. Peubeuet tansibu, peurafa' fa'il, peunasab maf'ul. Dhamir dalam keu fa'il geuteukeudi hiya. Al-isma keu maf'ul, hukum maf'ul mansub, alamah nasab fathah yang zahir pada akhirnya. Pakon geubôh patah? Karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon patah, geujar deungon patah. Fa farabit qad, qad zaraf zameun geubina ateueh sukun hana mahal bagi i'rab. Waw isti'naf, hiya isim dhamir geubina ateueh patah bak mahai rafa' geujok keu mubtada. Sab'atun, takheun itu inoe, inoe takheun bermula dan bermula dianya, inoe takheun itu. Di hiya keu mubtada, hiya isim dhamir geubina ateueh patah bak mahai rafa' tajok keu mubtada. Sab'atun keu khabar, hukum khabar marfu' alamah rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Pakon bôh dhammah? Karena jih isim mufrad, hukum isim mufrad geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon patah, geujar deungon kasrah. Sab'atu mudhaf, ahrufin mudhaf ilaih, hukum mudhaf ilaih majrur dengan mudhaf, alamah jar kasrah yang zahir pada akhirnya. Pakon bôh kasrah? Karena jih jamak taksir, na takheun itu tujuh segala huruf, na takheun segala, meunyoe takheun segala, ta-i'rab jih eunteuk keu jamak taksir. Ahrufin, sab'atu mudhaf, ahrufin mudhaf ilaih. Hukum mudhaf ilaih majrur dengan mudhaf, alamah jar kasrah yang zahir pada akhirnya. Pakon geubôh kasrah? Karena jih isim mufrad, karena jih jamak taksir, hukum jamak taksir geurafa' deungon dhammah, geunasab deungon patah, geujar deungon kasrah. Nyan tan meumada na nilai ta-i'rab. Ya, bila na pertanyaan ataupun kurang mengerti, jeuet saudara-saudara lôn tanyong. Nyan. Jadi nyang jeuet keu surah keusimpulan jih, nok nyang keupeuet na padum-padum boh huruf nyang buet jih ipeunasab isim mantong-mantong. Ya, nok nyang keupeuet na padum-padum boh huruf nyang buet jih peunasab isim mantong-mantong. Le jih na tujoh, waw nyang pertama, illa, dan ya, dan aya, dan haya, dan ai, dan hamzah. Wallahu a'lam bissawab. Semoga ya beugeubuka pintoe ileumèe lé Allah Taala kepada saudara-saudara lôn nyang ingin meurunoe dan belajar bahasa, belajar membaca kitab kuning. Ya, amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.